El sonido del primer crujido fue como un grito de la tierra. Las ramas ardían antes de que el viento las tocara. Miguel apretó los puños. El humo le cortaba la respiración. Dijo entre dientes: «No puede ser, no hoy». El fuego avanzaba como un animal hambriento, devorando raíces, memorias y rezos. Los olivos centenarios se inclinaban, quebrados por el calor. El cielo, rojo y espeso, caía sobre sus hombros. Lucía corrió hacia él. Su voz temblaba. Papá estaría llorando. Miguel no respondió. Su mirada estaba fija en las llamas que dibujaban sombras sobre las piedras. El suelo vibró bajo sus botas. En el horizonte, un rugido metálico, las máquinas de Don Esteban acercándose. El aire olía a aceite quemado y miedo. Miguel murmuró: «Si la tierra muere hoy, nosotros morimos con ella». Una chispa cayó a sus pies. Se encendió su decisión. El silencio después del rugido era peor que el fuego. Miguel caminó entre troncos humeantes, cada paso hundido en ceniza tibia. Dijo: «Parece que el mundo respiró y se cansó de nosotros». Lucía seguía detrás, con la voz rota: «¿Y si no queda nada que salvar?». El aire olía a metal y lluvia lejana, ponto a pano. El viento movía las ramas muertas como brazos que pedían ayuda. En la colina, las luces frías de los camiones seguían brillando. Miguel pensó en su padre, en las manos curtidas que sembraron cada árbol. Apretó un puñado de tierra gris. «No dejaré que se la lleven», susurró. Un relámpago iluminó el valle y por un instante creyó ver una sombra moviéndose entre los olivos caídos. El murmullo llegó como un lamento. Mateo apareció entre las sombras, cubierto de polvo. «Miguel», dijo. Los hombres de Esteban sellaron el pozo. El corazón del campo muerto. Miguel sintió una punzada en el pecho. Entonces el agua también se rinde. El viento trajo el olor de gasóleo y metal fresco. Lucía se cubrió la boca. Su llanto sonaba hueco. «¡No pueden hacer eso!», gritó. Mateo bajó la mirada. En el fondo del valle, un reflejo azul marcaba el nuevo depósito, brillante y ajeno. Miguel alzó la voz: «Si quieren secar la tierra, tendrán que pasar sobre nosotros». El eco se perdió entre los restos del olivar, mezclado con el rumor de algo que aún ardía. Miguel cavó con las manos desnudas, buscando raíces vivas. La tierra estaba caliente, dura, sin pulso. «Aún late aquí», murmuró, mientras un hilo de humo salía del suelo. Lucía observaba en silencio. Su respiración temblaba. «Esto no se cura con lágrimas», dijo ella. El cielo comenzaba a clarear, mostrando una capa de ceniza sobre todo el valle. Miguel levantó un trozo de raíz chamuscada. «Mira», dijo, «todavía huele a aceite». En la distancia, el sonido de una sirena industrial rompió el amanecer. Ambos miraron hacia el horizonte, sabiendo que el enemigo no había terminado. El viento trajo olor a hierro y promesas rotas. Miguel se detuvo ante el olivo más viejo, su tronco partido en dos. «Padre», murmuró. «Te fallé». Lucía lo miró sin hablar. La brisa movió las brasas como luciérnagas moribundas. Miguel alzó una rama quemada y la clavó en el suelo. «Juro que este fuego no será el final». Su voz sonó áspera, casi animal. Lucía cerró los ojos. Una lágrima cayó sobre la ceniza. A lo lejos, las máquinas encendieron motores. La tierra tembló suavemente. Miguel respiró hondo, con el rostro cubierto de polvo y luz roja. «El olivar renacerá»,
aunque tenga que arder 1000 veces más. El rugido de los motores rompió la madrugada. Miguel corrió colina abajo, el corazón latiendo al ritmo de las máquinas. «Lucía, escóndete», gritó, mientras el polvo cubría el aire. Las luces blancas de los camiones rasgaban la niebla como cuchillos. El suelo temblaba bajo su peso. Mateo apareció desde un establo derrumbado, jadeando. «Están marcando el terreno. Quieren abrir un paso hacia el río». Miguel sintió el calor subirle al rostro. Miguel sintió el calor subirle al rostro. El río no les pertenece. Las sirenas cortaron el viento y un altavoz lanzó una orden metálica. «Desalojen la zona inmediatamente». Lucía se detuvo. Su mirada temblaba entre miedo y furia. «No nos moveremos», dijo. Miguel la tomó del brazo. «Aún no. Primero sabremos quién dio la orden». En ese momento, un símbolo rojo pintado en un poste brilló bajo el sol naciente, una marca de la compañía de don Esteban. El humo había cedido. El silencio dolía. Miguel y Lucía se refugiaron bajo el arco roto de una vieja bodega. El suelo estaba húmedo, olía a vino y tierra. Lucía se recostó contra la pared, la voz apenas un hilo. «No queda agua, Miguel, ni fuerza». Él la miró, con los ojos enrojecidos. «Aún tenemos memoria». Afuera, el viento soplaba con un gemido que parecía humano. Mateo llegó con paso cansado. «Han puesto guardias en el pozo. Dicen que es peligroso acercarse». Miguel apretó los dientes. «Peligroso es quedarse quieto». Una gota cayó del techo y formó un pequeño charco. En él, el reflejo del fuego se movía como un corazón moribundo. Lucía susurró: «¿Y si la tierra ya decidió dejarnos?». Miguel respondió: «Entonces lucharemos hasta que nos escuche». La noticia se esparció rápido. Don Esteban había llegado. Miguel observó desde la colina, con el pecho ardiendo. Abajo, los hombres uniformados colocaban vallas con su emblema dorado. Una carpa blanca brillaba como una herida nueva. «Todo legal», gritaba uno de los capataces. Miguel murmuró: «Legal no es justo». De la carpa salió don Esteban, traje gris, paso firme, mirada que cortaba el aire. «Este terreno no te pertenece, Miguel. Tu padre lo vendió». Las palabras golpearon más fuerte que el fuego. Lucía retrocedió, incrédula. «¿Mientes?». Esteban sonrió. «Busca los papeles. Firmó antes de morir». El viento levantó hojas negras de ceniza. Miguel sintió el suelo inclinarse bajo sus pies. Por primera vez dudó. «¿Y si todo fue cierto?», pensó, pero sus manos aún temblaban de rabia. Cuando el sol cayó, Miguel buscó a don Alonso, el anciano del pueblo. Lo encontró junto al pozo seco, sentado sobre una piedra. Su voz sonaba como madera vieja. «Tu padre no vendió nada». «Lo obligaron». Miguel se arrodilló frente a él. «¿Quién?». Alonso miró el horizonte. Los hombres de Esteban ofrecieron dinero, pero detrás había amenazas. «Tu padre firmó para salvar a tu madre». Lucía bajó la cabeza. Las lágrimas le mancharon las manos. «Entonces todo fue por miedo». Alonso asintió. «La tierra no olvida, hijo, pero tampoco perdona». Un cuervo graznó desde el olivar oscuro. Miguel miró el pozo, ahora seco, con grietas como cicatrices. «¿Y si aún queda agua abajo?». El anciano lo miró, sereno. «Entonces tendrás que cavar con fe, no con fuerza». La noche trajo un silencio espeso. Miguel no podía dormir. Cada sonido, el viento, el crujido de ramas, parecía llamarlo. Salió al campo con una pala al hombro. «Si mi padre firmó por miedo, yo firmaré con coraje», murmuró. Lucía lo alcanzó. «¿Vas a enfrentarte a Esteban solo?».
Él sonrió apenas. No estoy solo, la tierra escucha. Empezó a cavar donde el pozo antiguo descansaba. Las manos se le abrieron. La piel sangraba, pero no paró. Mateo apareció sosteniendo una linterna. Si haces esto, no hay vuelta atrás. Miguel levantó la vista. Nunca la hubo. Un golpe hueco resonó. La pala tocó algo húmedo. Un hilo de agua surgió entre la tierra rota. Lucía gritó: «Miguel, está viva». Él cerró los ojos, sintiendo el pulso del agua, y comprendió que el verdadero enemigo no era solo Esteban, sino el olvido. El amanecer trajo una calma engañosa. El viento soplaba suave entre los olivos quemados, y por primera vez el humo parecía dormido. Miguel observaba el horizonte con una extraña esperanza. «Quizás todo empiece a sanar», murmuró. Lucía colocaba agua sobre una herida de su brazo. Mateo apareció con un saco de pan y sonrió. «He hablado con alguien del ayuntamiento. Dicen que quieren ayudarnos». Miguel levantó la mirada, desconfiado. «¿Ayudarnos o comprarnos?». Mateo evitó responder. Su voz tembló apenas. «Son tiempos difíciles, amigo». El canto de un pájaro rompió el silencio. Débil, casi triste, Lucía se acercó, sus ojos buscaban alivio. «Quizás aún haya bondad». Miguel asintió, pero su pecho se tensó. En esa paz había algo que olía a mentira. El día avanzó despacio. Miguel y Mateo reparaban la cerca, martillo y clavo al ritmo del sol. «No pensé que volvería a ver el campo respirando», dijo Mateo sonriendo. Miguel asintió sudando. «Respira, pero sangra». Lucía trajo agua, su voz sonaba más tranquila. «Podemos empezar de nuevo». Por un instante, el aire se sintió limpio. Mateo observó a Miguel con una mezcla de respeto y culpa. «Tu padre siempre confió en mí». Miguel lo miró, curioso. «Y yo confío en ti». Mateo tragó saliva, apartando la vista. Una hoja cayó, girando lentamente hasta tocar el suelo. Lentamente hasta tocar el suelo. Lucía rió suave, sin razón aparente. «El viento parece feliz hoy». Miguel sonrió apenas. «¿O intenta decirnos algo?». En esa sonrisa se escondía la grieta más profunda. Esa noche, Miguel encontró a Mateo junto al río, mirando el reflejo del agua. «Siempre soñé con irme», dijo Mateo, «salir de esta tierra seca». Miguel se sentó a su lado, en silencio. «¿Y dejar atrás todo lo que somos?». Mateo sonrió amargamente. «A veces ser libre no es irse, es dejar de sentir culpa». Miguel lo observó, el reflejo del fuego de su linterna brillando en sus ojos. «¿De qué culpa hablas?». Mateo desvió la mirada. «De haber firmado algo que no entendí». El viento sopló, llevando el olor a humedad y metal. «¿Qué firmaste?», preguntó Miguel. «¿Algo que entregaba el agua antes de que tú volvieras?». Miguel se levantó. El corazón se le detuvo un segundo. «¿Fuiste tú?». Mateo no respondió. El río siguió moviéndose, como si escondiera la verdad. Miguel entró en la cabaña gritando su nombre. «¡Mateo!». La mesa estaba vacía. Los papeles del pozo habían desaparecido. Lucía sostenía una carta, temblando. «Se los llevó todo». «Todo». Miguel la arrancó de sus manos. «Perdón, no tuve opción», decía la nota. Afuera, los motores rugían otra vez. Los hombres de Esteban subían por el camino, con palas y herramientas. Miguel salió corriendo, el fuego del odio ardiendo en su pecho.
¡Traidor!, gritó, mientras las luces lo cegaban. Una figura apareció entre el humo mateo, junto a los guardias, el rostro lleno de vergüenza. Te dije que el agua no era tuya, susurró. Miguel avanzó, pero Lucía lo detuvo. No lo hagas. El silencio se rompió con un golpe seco. Una máquina derrumbó el pozo. El agua desapareció bajo la tierra. El ruido se apagó. Solo el eco del derrumbe quedó flotando. Miguel cayó de rodillas, la tierra húmeda pegada a sus manos. Lucía lloraba en silencio. Nos quitó hasta el agua, dijo entre sollozos. El aire olía a hierro y traición. Miguel miró hacia donde Mateo había estado. Solo quedaban huellas en el barro. No fue por dinero, murmuró. Fue por miedo. La luna asomó entre las nubes. ¡Fría! Indiferente. Miguel respiró hondo. El pecho vacío. Si el agua se esconde, la haré volver, dijo, levantándose lentamente. Su sombra se alargó sobre la tierra rota. Lucía lo miró asustada. ¿Qué vas a hacer? Él respondió con voz firme. Buscar lo que enterraron, aunque me entierren con ello. El amanecer llegó sin ruido. La bruma cubría los restos del pozo, y el aire olía a tierra mojada. Miguel permanecía inmóvil, observando cómo la luz acariciaba los fragmentos de madera. Lucía estaba cerca, con los ojos perdidos en el suelo. Ya no hay nada que salvar, murmuró. Miguel respondió, con voz baja, siempre queda algo, aunque no lo veamos. El silencio fue largo, pesado. Un cuervo graznó en la distancia, rompiendo la calma. Miguel se inclinó y tocó la tierra húmeda. Entre la ceniza, algo brillaba, un pedazo de metal oxidado con una marca, la misma que don Esteban llevaba en su anillo. Esto no era solo un pozo, pensó. Y por primera vez entendió que la traición había empezado mucho antes del fuego. El metal en su mano estaba frío, casi vivo. Miguel cerró los ojos y el sonido del fuego volvió a su mente. Vio a su padre en una mesa de madera, firmando un papel con manos temblorosas. «No lo hagas», decía una voz femenina detrás. Era su madre. El olor a aceite quemado lo envolvía, el mismo olor de la noche del incendio. La voz de don Esteban resonó en el recuerdo. Es solo un documento, nada más. El golpe de la pluma fue como una sentencia. Miguel abrió los ojos de golpe. El presente lo recibió con el mismo viento seco. Lucía lo observaba. ¿Qué viste? Él respondió, temblando. Mi padre no firmó por miedo. Firmó porque alguien lo traicionó desde adentro. La palabra adentro quedó flotando, pesada, como si el aire la resistiera. Esa noche Miguel fue a buscar al anciano Alonso. Lo encontró mirando el fuego bajo un cielo sin luna. «¿Sabías todo?», dijo Miguel. Alonso levantó la vista despacio. «No todo, solo lo que el miedo me permitió ver». Miguel dio un paso adelante. «¿Quién los obligó?». El viejo suspiró. «Tu padre y Esteban eran hermanos». El silencio cayó como piedra al agua. «Mentira», murmuró Miguel. «La misma sangre, distinto camino», dijo Alonso. «Esteban juró proteger la tierra, tu padre juró proteger a la gente, y ambos fallaron». Miguel se llevó las manos a la cabeza. «Entonces, esta guerra es entre familia». Alonso asintió. «Siempre lo fue». El fuego crepitó, lanzando chispas al aire. Cada chispa parecía una verdad que el viento no podía apagar. Miguel fue al campamento de Esteban con la noche como cómplice.
Las luces frías de los focos lo cegaban. Al llegar lo encontró solo, junto a una mesa de planos. Así que por fin lo sabes, dijo Esteban sin volverse. Miguel apretó los puños. Eres mi sangre, y mataste nuestra tierra. Esteban sonrió sin alegría. La tierra no se mata, se transforma. Yo la salvé de la miseria. Miguel dio un paso. La vendiste por poder. Esteban lo miró con calma. Tu padre fue débil. Yo hice lo necesario. El silencio se quebró con el zumbido eléctrico de las lámparas. Miguel sintió un vacío inmenso. Entonces nunca fue por el agua. Esteban asintió. Fue por el control. Esa palabra pesó más que el fuego, más que la culpa. El amanecer volvió, esta vez sin fuego. Miguel caminó hasta el pozo destruido. El aire era frío, limpio. Se arrodilló, y el agua pequeña, oculta, brotaba entre las grietas. Padre, susurró, ahora entiendo. Lucía se acercó en silencio, su sombra junto a la suya. No era la tierra lo que querían, era lo que escondía. Miguel miró el reflejo del cielo en el charco. El agua es vida, pero también memoria. Lucía asintió. Y tú eres parte de ella. Miguel sonrió por primera vez sin rabia. La verdad duele, pero cura. El viento movió las ramas muertas, haciéndolas sonar como un aplauso lejano. Ya no tengo miedo, dijo, levantándose. La luz del sol lo envolvió. En su rostro había cansancio, pero también propósito. El ciclo no había terminado. Apenas comenzaba. El aire estaba quieto, demasiado quieto. Cada hoja del olivar parecía contener la respiración. Miguel avanzó por el camino de tierra, con el sonido de sus pasos mezclándose con el zumbido lejano de las máquinas. Lucía lo seguía a unos metros, su voz apenas un susurro. No tienes que hacerlo solo. Miguel no respondió. El viento cambió trayendo olor a gasolina y metal caliente. A lo lejos, la luz parpadeante de los generadores creaba sombras que se movían como fantasmas. Esta vez no huiré, murmuró. Sus manos estaban cubiertas de tierra seca y sangre vieja. Cada paso dolía, pero seguía avanzando. Un trueno sonó, seco, sin lluvia. El cielo se encendió por un instante, y Miguel vio la silueta de Esteban en la colina. El silencio antes del choque era casi insoportable. Miguel llegó al campamento. El ruido de las máquinas era ensordecedor. Esteban lo esperaba, de pie frente al pozo sellado con cemento fresco. No puedes detener el progreso, dijo con voz firme. Miguel respiró hondo. No es progreso, es olvido. Esteban levantó la cabeza, los ojos brillando bajo la luz fría. Tú no entiendes lo que cuesta mantener el poder. Miguel avanzó un paso. Y tú olvidaste lo que cuesta perderlo. Los trabajadores se detuvieron, mirándolos. El aire vibraba con tensión. Lucía gritó desde atrás. ¡Basta! Esto no es vida. Nadie se movió. El viento sopló tan fuerte que las lonas metálicas se agitaron como gritos. Miguel apretó el puño. Hoy, el olivar decidirá quién tiene razón. Y con esa frase, corrió hacia la máquina central. El choque estaba a segundos. El estallido fue inmediato. Miguel golpeó el control de la máquina, y una chispa encendió el combustible. Una llamarada iluminó el campamento. Lucía gritó su nombre. ¡Miguel! Corrió hacia él, esquivando el fuego y el metal retorcido. Esteban cayó al suelo cubriéndose el rostro. El calor era insoportable. Miguel buscó a Lucía entre el humo. La vio caer. ¡No! Corrió, pero el fuego lo separó de ella. «Sigue, no te detengas», alcanzó a decir ella con voz quebrada.
La estructura cedió con un rugido. Miguel la tomó de la mano, pero la llama se llevó todo en un segundo. El silencio posterior fue brutal. El viento se llevó el olor a ceniza y vino. Miguel cayó de rodillas, con la mirada perdida. Todo tiene un precio, susurró. Y por fin entendió el suyo. El fuego se apagaba, pero el cielo seguía rojo. Miguel y Esteban quedaron frente a frente, cubiertos de polvo y sudor. «Todo esto, por poder», dijo Miguel con voz ronca. Esteban respiraba con dificultad. «Por supervivencia». Miguel lo empujó contra el suelo. «Sobrevivir no es destruir». Esteban lo miró con cansancio. «Tú no sabes lo que es perderlo todo». Miguel lo tomó del cuello. «Sí lo sé, y por eso no te mataré». Esteban lo observó en silencio, sorprendido. «Entonces pierdes», susurró. Miguel se levantó, la mirada fija en el horizonte. «No pierdes tú, porque nunca entenderás lo que cuesta amar la tierra». Detrás de ellos, el agua comenzó a brotar del suelo roto, un hilo cristalino que cortó el humo. El olivar había elegido. El silencio volvió, más puro que nunca. Miguel cayó de rodillas, mirando cómo el agua seguía fluyendo. El sol ascendía lento, dorando los restos del olivar. «Lucía», murmuró, «lo logramos». El viento sopló suave, levantando el polvo y las hojas muertas. Don Esteban yacía inmóvil, mirando el cielo sin comprender. Miguel cerró los ojos. El agua tocó sus dedos, fría, limpia. «Esto no fue victoria», dijo, «fue justicia». El sonido del agua se mezcló con su respiración, y por primera vez el campo volvió a sonar vivo. El eco de los pájaros renació entre las ramas ennegrecidas. Miguel se levantó despacio. «La tierra no se rinde», susurró. Dio un último paso hacia la colina, con el amanecer a su espalda. Cada rayo parecía una promesa nueva. El amanecer trajo un silencio distinto. No era vacío, era descanso. Las cenizas del olivar se mezclaban con la luz dorada del sol. Miguel caminó despacio entre los troncos carbonizados. Cada paso levantaba un polvo gris que caía como nieve. El aire olía a agua y tierra nueva. Se detuvo donde Lucía había caído, y el viento sopló suave, moviendo una cinta de su vestido atrapada en una rama. «Perdóname», murmuró. Su voz tembló como un suspiro. Se agachó, tocó el suelo húmedo. «No gané nada, solo entendí». Cerró los ojos, respiró profundo. La tierra vibraba con una calma viva, casi humana. El fuego se había ido, pero su eco seguía en el aire. Miguel lo sintió en el pecho. El precio del cambio siempre era el silencio. Miguel se sentó junto al pozo. El agua seguía brotando, lenta, transparente. Se miró las manos heridas, sucias, pero vivas. El reflejo del agua mostraba su rostro envejecido por una noche eterna. «Tantas veces quise huir», pensó, «pero la tierra nunca me soltó». Cerró los ojos y la memoria regresó la risa de Lucía, las palabras de su padre, el fuego cayendo sobre los olivos. Todo volvió en fragmentos, como vidrios bajo el sol. «Todo lo que quise proteger terminó ardiendo», dijo con voz baja. Luego miró el horizonte. El cielo, antes negro, ahora tenía tonos suaves. «Y aún así, sigue siendo hermoso». Se levantó. El cuerpo le pesaba, pero el alma estaba ligera. La vida, comprendió, no se detiene, simplemente aprende a respirar de nuevo. El viento cambió, y con él llegó una voz, leve como el agua. «Miguel». Se giró, y allí estaba ella, Lucía.
Lucía de blanco, con la piel luminosa y el cabello suelto, mirándolo con ternura. No me fui del todo, dijo sonriendo. Miguel no respondió. Sus labios temblaron. El fuego no me venció, solo me cambió de forma. Se acercó, su figura se volvió ligera como neblina. No cargues más culpa. Lo hiciste bien. Miguel extendió la mano, pero su toque solo sintió aire tibio. Una lágrima le cayó por la mejilla. ¿Te fallé? Ella negó suavemente. Me diste paz. El viento sopló fuerte, y su silueta se deshizo entre la luz. Miguel quedó solo, mirando el polvo brillar. Por fin entendió que el amor no muere, se transforma. Esa tarde, Miguel volvió al refugio del anciano Alonso. El fuego del hogar aún ardía débil. Sobre la mesa encontró un cuaderno viejo con su nombre. Lo abrió. Dentro, una carta. La tierra no pertenece a quien la posee, sino a quien la escucha, decía. Reconoció la letra firme del viejo. Si el agua vuelve, es porque alguien aprendió a oírla. Miguel sonrió levemente. El sol entraba por la ventana, bañando el polvo en oro. Gracias, viejo amigo, murmuró. Tu verdad llegó tarde, pero llegó limpia. Afuera, los olivos quemados dejaban brotar pequeños brotes verdes. Miguel observó en silencio. Cada hoja nueva parecía una palabra escrita en otro idioma, el idioma del perdón. El sol bajaba lento sobre las colinas. Miguel caminó hasta el centro del olivar. En su mano llevaba una pequeña semilla que había encontrado junto al pozo. Lucía, susurró, esto es para ti. Se arrodilló y la enterró en la tierra húmeda. De aquí nacerá algo nuevo. Su voz tembló, pero su mirada era firme. El viento sopló, suave, levantando polvo y esperanza. Miró el cielo anaranjado, respiró hondo. Ya no temo al fuego, dijo, porque aprendí que incluso las cenizas pueden florecer. Se quedó unos segundos mirando el horizonte, el corazón tranquilo. El sonido del agua seguía, constante, como un pulso. Miguel cerró los ojos. El mundo estaba en paz. Y por primera vez, él también. El amanecer llegó sin ruido. El humo ya no cubría el cielo. Solo quedaba un aire limpio, casi frágil. Miguel estaba de pie frente al pozo. El agua seguía corriendo como si nunca hubiera conocido el fuego. Cerró los ojos y escuchó su respiración mezclarse con la del viento. Lucía, susurró, apenas audible. No había respuesta, solo el sonido del agua cayendo sobre las piedras. Miró sus manos. Las cicatrices ya no dolían. El silencio pesa más que el fuego, pensó. Cada rincón del olivar parecía distinto, más viejo, más sabio. El mundo había cambiado, y él también. Dio un paso atrás, observando el reflejo del cielo en el agua. ¿Valió la pena? La pregunta no necesitó respuesta. El eco del viento fue suficiente. Miguel comenzó a caminar por el sendero que salía del valle. La tierra, antes negra, ahora estaba cubierta de brotes verdes. Cada paso levantaba un pequeño polvo dorado. El sol ascendía despacio, bañando su espalda con calor. En el aire, el sonido de los pájaros regresaba tímido. Ya no hay nada que temer, murmuró. Dejó atrás el pozo, la sombra de Esteban, las ruinas del campamento. En sus manos llevaba una rama joven de olivo, símbolo de lo que aún podía crecer. La tierra recordará, pensó. No miró atrás. El camino era largo, pero, por primera vez, no dolía. El horizonte se abría como un abrazo. Cada paso era un adiós.
pero también un comienzo. Mientras caminaba, una brisa sopló entre los olivos jóvenes. Miguel escuchó una voz, apenas un susurro. Era Lucía. Lo hiciste bien. Decía como si el aire hablara. Se detuvo, sonrió con tristeza. El sonido se desvanecía, pero las palabras quedaban. En el suelo, una hoja cayó lentamente, girando hasta tocar sus pies. Nada muere del todo, pensó. Miró al cielo. Una nube blanca cruzaba el azul limpio. Por un momento, todo pareció detenerse. Gracias, dijo al viento. Y el viento, como respuesta, movió las ramas con suavidad, haciendo que las hojas aplaudieran en silencio. En ese instante comprendió que Lucía no se había ido. Solo había vuelto al lugar donde todo comienza la tierra. Pasaron los meses. El olivar volvió a respirar. Los brotes se hicieron ramas, y las ramas, fruto. Miguel trabajaba en silencio, reparando lo que el fuego había robado. A veces, niños del pueblo venían a ayudar. Sus risas llenaban el aire. ¿Fue aquí donde ardió todo?, preguntaban. Miguel sonreía. Sí, y aquí donde volvió a nacer. En las noches, encendía una pequeña lámpara y escribía en el cuaderno de Alonso. La tierra se cura cuando se la escucha, anotó. El cielo se llenaba de estrellas, limpias, sin humo. Todo era diferente, pero también igual. El mundo seguía girando, lento, constante. Y en cada giro, un recuerdo, una lección. El fuego se había ido, pero la vida seguía su curso. Al caer la noche, Miguel se sentó junto al pozo. El agua reflejaba la luna, inmóvil, perfecta. Sacó una pequeña piedra negra del bolsillo, una ceniza endurecida, y la arrojó al agua. Las ondas se expandieron despacio, rompiendo el reflejo y volviéndolo a unir. Todo vuelve, murmuró. El eco fue suave, casi un canto. Cerró los ojos, escuchó el murmullo del viento entre los olivos. La verdad no se posee, dijo en voz baja. Solo se cuida. El silencio lo envolvió. El agua volvió a quedarse quieta, reflejando las estrellas. Miguel sonrió por última vez. La cámara se aleja. El olivar respira. Y en la oscuridad, el sonido del agua queda, eterno.